Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Xws li kuj muaj nej ib txhia phooj ywg nej kuj nug nug tuaj rau kuv hais tias yus yuav mus saib li cas no yom, es kom yus thiaj li pom cov neeg uas tuaj caum yus los yog tias tuaj tiv tam yus nyob rau hauv yus tshooj YouTube no na yom. Ces kuv ntseeg tau hais tias nej tsoom phooj ywg feem coob nej yeej paub tag lawm na yom, tab sis mas kuj tshuav ib txhia cov uas nej ho nyuam qhuav los ua YouTube tshiab tshiab no nej kuj ho tsis tau paub thiab no ces yog li ntawd peb los mus saib ua ke na yom. Yog tias leej twg twb ho paub lawm no los kuj tsis ua li cas, ho yog tias leej twg ho tsis tau paub no los peb los mus saib ua ke na. Ua ntej tshaj plaws nej nkag los rau hauv lub no na yom, lub Google Chrome no na yom. Ces nej tawm kiag mus rau hauv. Ces thaum los txog li no lawm no ces nej los mus sau qhov saum no hais tias YouTube, youtube.com no na yom. Ces search mus. Thaum tawm los txog li no no ces nej mus rau saum kab peb tees saum no na, kab peb tees puag tom ntug no na, ces taum pais rau hauv. Ces nej los rau uas kab swb los na yom, swb los rau saum toj nej thiaj pom. Nej los rau lub uas nab cos no na yom, lub nab cos no los yog qhov ntawv Thaib lawv sau tias website version desktop no na yom. Ces nej los tiv rau qhov no, nej los nias tiv rau qhov no, tib nias tiv rau qhov no, ces nws yuav lam pais li no. Thaum nws lam los li no lawm no ces nej uas tos kom nws tawm los tiag tiag na yom. Thaum nws tawm los tiav li no lawm lauj no ces nej mus rau tim qhov ces kaum kawg nkaus puag tim no es ntawm yus daim duab no na, ntawm yus tshooj na yom. Ces yog tias pom tsis tseeb ces nej muab nws ib nyuag rub los na. Ib nyuag rub, lub txam nyas me ntsis keeb na yom, nej tib taum pais rau ntawm yus daim duab. Ces tawm los kiag no ces nej los mus muab nws ib nyuag rub los thiab. Ces nej los mus rau qhov ntawm tshooj khoom khu no na, nej los mus rau kab no na, tej mus rau qhov tshooj khoom khu no. Ces thaum nws tawm los txog li no lawm no ces xam nyas keeb tsawv na yom, ces nej los mus rau qhov hais tias pas teej tshooj no na, nias mus rau hauv. Nws yuav lam zoo nkaus pais tom YouTube Studio tab sis mas nws tsis yog, nws pais rau tom yus lam npab lawm na yom. Ua YouTube ces peb yuav tsum paub nkag mus rau tom lam npab na, yog tias peb tsis paub nkag mus tom lam npab ces peb yeej tsis paub mus saib tias peb cov lais daib nws qhib los tsis qhib thiab no na. Ces thaum los txog li no no ces nej uas muab nws ib nyuag rub los kom nej pom tseeb zog tso yom. Thaum los txog li no no ces nej los mus rau qhov no na. Ntawm yus daim duab logo tshooj ntawd hauv qab zog yom, nws muaj ib qho uas plaub cab ntawm no na, ces nej los mus taum rau hauv no. No yog nab dashboard no mas, nej mus taum kiag rau. Ces thaum nws tawm los no ces yog nyob rau hauv yus lam npab lawm ntag yom. Lam npab lawm ces nej muab swb kom me nej thiaj pom no. Ces nws twb uas pom no na yom. Phub tiv tam laj xub no ces yog cov no ntag, cov neeg uas tuaj caum yus na. Muab swb los ne. Ces nej los mus xav pom tag nrho ces nej mus rau ntawm qhov no, dus thaj muab no xwb, tib taum mus. Ua kom me nej thiaj pom. Ces cov no ces yog cov neeg uas nws tuaj caum yus ntag, nws tuaj caum yus. Txhua txhua leej cov lawv tuaj caum yus ces nyob ntawm no tag nrho yom. Ces nej los saib rau qhov kawg nkaus puag tom ntug no na. Cov kab kawg nkaus tom no, ces yog qhov twg uas nws muaj qhov hais tias qhov twg nws muaj qhov tias lawj tiv tam no na, ces txhais tau tias tus neeg ntawd ces koj tiv tam, koj caum nws rov qab lawm yom, koj tiv tam kab rau nws ib yam li Nplog hais lawm. Ho yog tus twg es nws tseem tawm li no xwb no ces txhais tau tias nej tsis tau tiv tam nws, tiam sis nws tuaj tiv tam nej xwb no. Ces yog uas peb xav paub hais tias hnub no los yog ib vas thiv tag los los yog lub hli no lub xyoo no peb muaj pes tsawg tus phuj tiv tam tshiab no ces los mus nkag rau saum qhov saum no, a nyub saum no na. Ces nej saib tom ib sab no nws yuav muaj qhov peb cab no, lub peb ceg no, lub xoom peb ceg yom. Ces nej taum mus rau hauv, ces nws yuav muaj qhov hais tias 7 hnub, 28 hnub, 90 hnub los yog ib xyoos na yom, 365 hnub no na. Ces nej xav paub tias 7 hnub tag los los yog tias lub vas thiv no nej muaj tsawg tus neeg uas phuj tiv tam tuaj caum nej tshiab no ces nej tiv mus rau qhov 7 hnub hauv no. Ces zoo no txhais tau tias tsis muaj na yom, kuv tshooj no na. Vim li cas tsis muaj? Vim rau qhov tias kuv tsis tau ua video los tau peb lub hlis, twb yuav luag plaub lub hlis no na. Kuv tuaj hauj lwm Suav thiab ces tsis muaj sij hawm ua na yom, ces kuv cia li yuav txij thaum kuv tuaj hauj lwm ces kuv cia li tsis loo clip li lawm ces tsis muaj neeg tuaj caum tshiab na. Ces vib thi mus saib hais tias cov neeg uas tuaj caum yus na yom, es yog nyob rau qhov twg thiab saib li cas yus thiaj paub tias leej twg leej twg tuaj caum yus no ces saib li no xwb na. Kuv tsuas qhia me me li no xwb yom ib tsoom phooj ywg, yog tias nej leej twg ho tsis nkag siab qhov twg los yog tias ho tshuav yam twg ho xav nug no los kuv kuj mam li los qhia rau nej tom ntej no txuas ntxiv thiab yom. Xws li saib hais tias cov neeg uas nyiam saib yus tshaj plaws nyob rau lub teb chaws twg tuaj los yog cov yog poj niam yog txiv neej yog muaj hnub nyoog tsawg xyoo tej no los kuj yeej puav leej saib tau tag na yom. Tab sis mas yog muaj sij hawm no ces kuv mam li los qhia nej rau daim clip txuas ntxiv tom ntej yom. Es peb sib ntsib li no xwb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip na. Yog tias cov uas nej twb ho paub tshaj lawm no los kuj thov zam txim thiab. Ho yog cov nej ho tsis tau paub no ces nej xav tias daim video no kuj muaj nuj nqis thiab no ces pab share mus kom txog rau nej cov phooj ywg kom sawv daws thiaj li cov uas tsis paub no yom kom lawv tau paub thiab.